niphai 16 arni Mensing Teron ahem amethang puthot vophong kachechengthu Barithe mate sining recho kechengsi kachethok chijirpon padopon. Lapen kurusar atum kethan ateng ke vomut vokan ta mesen pusi hem isi do-an lapen rong asar habe korte men, donrap jirpo jirpi an chetongsi pini niphai 16 arni chojun ok kecho ingsamjin pen ning cheparongpon. Hamren pen Sar Im Teron report.